Dvni tá lúnshìlv́m gvray mòngkà Luka lèga 14 tut 12 ciq kèní 14 ciq hø. Dvshà vsvng kaq mvré zā rà we. Wekvt rá ang svng goò pè svng gø Yesuí vlò we nø, nàí vyv́ng v́mpà mvíni dørø̀m v́mpà v̄mlv́m vsvng ègoò dvgvp, nà rv̀mnvng rì mvíni nvnvm nvchvng nvrì nvrvp rì mvíni mvgàmré tiqdv́r vsvng rì mègoni. Kadø íe wani, angmaqí gø nà svng vrá ègo nø tvlē nàwv́ng vtne. Iwe nàí v́mbóy tiqlùng dvgø̀ò dvgvp, mvshv́mhoq dvshà vsvng nvng hí wur vzerì nvng hí húngrì nemv̀nrì svng lé ègoò. Angmaq nø nà svng tvlē vwv́ng ngàlv́m màdá. Wekvt mv̀ng nàí èshøt ègv̀n èlúnnò nø, døngman vsvng rì zunlung ni taq nà svng nàwv́ng ngatne a lòe. Mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshø̀m mv̀nnøng.